Est-ce que les fourmis suivent la route quand elles conduisent des autocars? Est-ce que les limaces ont la force de soulever des arrosoirs? Est-ce que les souris ont le cran de faire pipi sur des chats noirs? Est-ce que les criquets mettent une paille dans leurs bouteilles quand ils veulent boire? Est-ce que les chameaux aiment danser sur des estrades quand vient le soir? Est-ce que les cigognes peuvent dormir si elles se couchent en grand écart? Est-ce que les furets lisent les blagues dans les papiers des carambars? Est-ce que mes parents ont le droit de m'enfermer seule dans le noir? Les heures s'affolent entre les parcs, et déjà les ciseaux cliquettent. Il faut ouvrir la forêt, la palper du bout des doigts, y plonger la main quand elle prend aux narines, s'y enfouir et donner son ventre à la tendresse des sylphes. Le bombix et l'araignée tissent un câble soyeux, une pierre tombe en son milieu pour jouer à la masselotte. Dans le déclin d'une nuit de mars, les macrales ondoient le pendule et obéissent à son rythme. Les troncs bouillonnent dans la neige couvre-sol. Un merle se plaint au sorbier des oiseleurs. Les savantes incantent de curieuses paroles, quand la boussole les oriente vers une cache oubliée. Les glaneuses de simples ont ôté leurs voiles, les ont jetés sur la nuit pour cacher son creuset, où des carafes féreux que des barres de la montagne se forgent en pointe de flèches. La profondeur des sources oblige les racines assoiffées à planter dur et bas dans la terre gelée, quand soudain l'oracle gire sur une veine tellurique. Les chamans exhument les corps près d'un village incendié, quand à l'abri d'un phalanstère les criminels corroient les scalps pour maintenir la colère des âmes noircies des trépassés.